Sizwe. Ntoni lenzi le? Uthoni ubaxelile nje? Uthetha ngantoni Melisizwe? Waphule umthetho uXesibe. Ayinanto yokwenza nayo yonke loo nto, uyayazi nawe. Unesikhwele wena oku Ukhosi efikile apha. Uyandisola? Ukhosi. Mamela Melisizwe. Kufanele into yoba uyandibulela into yoba ndingazange ndakubandakanya kuyo yonke le nto. Ubucinga ntoni? Mamela bona. Bendiyazi laa ndoda uba kumele ibulawe. Ngeyenzekile futhi loo nto. Umntwana wakho unesipho kwaye Ukhosi umsindisile. Akaluncedo kuthi sonke, utheni ungayiboni nje loo nto? Wow! Hayi, uyitye yonke ivam naMelisizwe. Tyhini, uthini kum? Le ntombazana ingene yaphelela engqondweni yakho. Hey! Ingxaki. Wabala amazwi wakho ngoKhosi, uyandiva? Hayi Melisizwe, uthini xa usitsho? Ukhosi nguye ozozala indlalifa elandelayo. Intoni? Isacholo sakhazimla esandleni sakhe. Nguye lo usiyazi wayithetha ngayo. Hey, ligqwirhakazi eli. Ewe. Ubhanxe wonke umntu ngale nto. Nomabali, andibe ndiphinde ndikuxelele le nto, uyandiva? Ungakuphinde uthethe ngoKhosi ngolo hlobo. Hayi Melisizwe. Hayi. Ndim. Ndim uNomabali. Ndim umntu ebekumele uba uyamthethelela. Awusandithandi? Dr. Pango, Dr. Mkhonto, ndiyalibulela mane lithuba loba sikhe sihlale phantsi. Dr. Pango, khasichazele. Bezinjani ezi veki ezimbini ezidlulileyo emva kwesi siganeko sinehlelele? Yazi, the past 2 weeks have been the most difficult 2 weeks of my life. Into mhlambe nawuthi xa ndiyidescribe ndithi ifana noba kunjani uba kwi-plane crash. One moment you're on cloud 9. Ndigqiba proposer kubambo lwam, wavuma. She was looking forward to a happy life, just as much as I was looking forward to a happy life with her. Kodwa ke ngoku silapha. Andimazi noba ndingathi kuphi na. Ndicela ke gqirha ukhe usichazele lubanzi ngobudlelwane bakho noKhosi. uKhosi bendimthanda, ndisamthanda. Usapho lwakhe neetshomi zethu, they can attest to that. They witnessed our love. Bendingasoze ndimbeke isandla uKhosi okanye ndimvise ubuhlungu. Into eyenzeke eMbo kulaa Rain Festival, andiyazi uba yintoni. Njengoba ndingayazi into yoba ndingathi yintoni ukunyamalala kaKhosi. Now, as if losing the love of my life is not enough, ndilapha nje ngoku ndizibona sendixhatshazwa ngumthetho, ndixhatshazwa yimedia and the public at large. Ukhosi, I love her deeply. Into endiyithethayo yinyani kwaye yinyani emsulwa. Andazi uba ndingenza ntoni okanye ndithethe ntoni ubonisa abantu into yoba le nto ndiyithethayo yinyani. Kodwa into ebalulekileyo into yoba mna entliziyweni yam ndiyayazi into yoba yinyani endiyithethayo. Ndilahlekelwe lubambo lwam. Siyabulela Mantoka ngale ntetha yakho chukumisa intliziyo. Kodwa ke ngokuva kwam ingathi uzama usixelela uba ngokuba kusemnandi nonwabile nithandana, wena ubusewuneengcinga zokufa kwakhe. Andilandeli. Ndithetha ngeepolisi gqirha. Iipolisi ezo wazikhuphayo wazibhalisa ngobomi bukaKhosi.